floresta es sin duda uno de los eventos más bonitos de la Feria de las Flores. Más de 2.000 niños se reúnen cada año en el Parque de la Floresta y hacen su recorrido de 9 cuadras. Todos con sus pequeñas silletas de icopor engalanan las calles, dándole alegría y color a todos los asistentes de este hermoso desfile. Este año 2020 se cumplirían 33 años de estar desfilando, pero por la pandemia no será posible realizarla. Sin embargo, harán un reconocimiento a las familias que decoran las casas por donde cada año pasa el desfile. La coordinadora del Jardín Infantil Notas y Colores, María Isabel Patiño, nos contó vía telefónica toda la historia de este desfile de Guilleterito y cómo nació esta idea. Esta entrevista y muchos más detalles pueden encontrarlo en nuestra página de internet www.enmireportajes.com. Silletero, vi la imagen de mi pueblo, con las flores a tu espalda y en el color de tu pelo, en tu rostro silletero, vi la imagen de mi abuelo, las arrugas en tu cara, lágrimas en tu pañuelo, las arrugas en tu cara, lágrimas en tu pañuelo. Hola, soy Emiliano Ríos de Primero A. Te cuento que mi reportaje escrito se trata del desfile de silleteritos y puede ser utilizado en mensajes de comunicación como periódicos o revistas. Escogí este evento de la Feria de las Flores porque en mi época de preescolar mi guardería participaba en este bonito evento. En mi reportaje pueden observar las imágenes de mi participación cuando estaba más pequeño. En este desfile estuve participando desde los 2 años hasta los 5 años. Las fuentes de investigación útiles fueron mi experiencia en este evento, mi guardería, ya que me dieron el contacto de la organizadora, conversación telefónica con María Isabel Patiño, organizadora del desfile. También ver videos de la transmisión del desfile fue una fuente importante. Como en las clases de tecnología hemos visto Word y cómo copiar y pegar imágenes, yo organicé con mi mamá, quien me ayudó a poner la puntuación y organizar la redacción y la ortografía. El dibujo que aparece en el texto fue el que hice en la clase de tecnología. El video y edición me ayudó mi papá. Espero que les guste y disfruten como yo. ¡Chao!